Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥжәара иахҟьаны аԥхасҭа зауз анхацәа ацхыраара рыҭахоит. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иахьа дыҟан Приморск ақыҭан. Урыстәыла иҟанаҵо аинвестициатә программақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп Тҟәарчалтәи аӡеизгарҭеи аӡеихшарҭеи рҟны. Аҳҭнықалақь иалсуа аӡиас маҷқәа рӡыршьҭрақәа ррыцқьара иацҵоуп. Приморск ақыҭаҿ игылаз Аԥснатәыла ахьчара аминистрра аџьаԥҳаны ҵәахырҭаҿы иҟалаз атҟәацра иахҟьаны анхацәа аԥхасҭа роуеит. Иахьанӡагьы иԥымжәаз аминақәеи ахқәеи зегьы еизгам, уи агәҭынчымра рызцәырнагоит ауааԥсыра. Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци атәыла ахьчара аминистр Мераб Кьышьмариеи аргыларатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи анхацәеи реиԥылара мҩаԥысит ақыҭаҿы. Аиҳабыра рхаҭарнакцәа аԥхасҭа зауз рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аџьаԥҳаны ҵәахырҭаҿы атҟәацра ахьыҟалаз иахҟьаны ааха роуит 70 ҩны инарыцны. Урҭ рахьтә быжьба аиҭашьақәыргылара иаҵанакӡом, иҿыцны иргылатәуп. Ааха зауз ауааԥсыра рыҩнқәа реиҭашьақәыргылареи амашәыр ахьыҟалаз акәша-мыкәша рыцқьареи рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адҵала иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа. Ицоит аусурақәа. Аха урҭ рымҩаԥысшьа ԥсыҽуп, аццакра аҭахуп ҳәа зызыԥхьаӡо анхацәа аизараҿы аиҳабыра рҿаԥхьа ргәынамӡара аахтны ирҳәеит. Абра амашәыр ҟалеит, абомбақәа, аснариадқәа зегьы ԥжәан, абра ажәлар зыҩнқәа еимнахыз ауп, ауаа рыҩныбра, хыбра ихзыҵымгыло ыҟоуп, зхыбқәа хнахыз ауп, ауаа рыцҳара иақәшәт. Абра еилагылоу ҳуҭрақәа рызна иҭажьуп. Иахьа уахынла рымаҵ иаԥжәоит. Ахәыҷқәа аҩныҟа иааиӡом, еиԥхьытта ҳхәыҷқәа рҭаацәа ирылоуп. Лично сара, сашьа ихәыҷқәа раншьцәа рҿы ауп Ешыра. Абра быжьба быҩны ыҟоуп, атрактор лықәҵаны иаариашаны аҿыц ахыргылатәуп. Ачисло 2 раахижьҭеи иахьа 10-оуп. Ари ҽнакала изыҟамло уиаҟара ҳаргьы еилаҳкааратә ҳауп. Аха нас аӡәгьы даҳхамҵгылаӡеит. Аснариадқәа абри иакәыршан иахьыҟам аӡым. Убра анавес аҵаҟа ҳацәоуп. Иакра ҳамазар рызегьы убра иауп, адәахьы. Каждый день ашьыжь аҩнқәа зтәу аҩны иҳрыцқьалоит иахьынӡа, аха уи ала аҭагылазаашьа зегьы узырҽеиӡом, ара усутә рацәаӡаны иҟоуп. Избан акәзар, ирацәаны иаҵанакуа атерриториа даара ирацәоуп. Уи мчыбжьык ала Мераб Борисович ишиҳәаз еиԥш, иурыцқьоит основной, аха арҭ аснариадқәа узгәаҭаӡом. Аибашьра анаҩстәи аснариадқәа иара абыржәгьы ақәгара ҳаҿуп. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Приморск ақыҭа ауааԥсыреи деилиркааит аӡәгьы хлаԥшрада дшаанымхо, аха уи маҷк аамҭа шаҭаху. Рыцҳара ду ҟалеит, ари аӡәгьы иҭахӡамызт, иаалырҟьан аԥжәара ҟалеит, ааха ӷәӷәа роуит. Убри аҽныгьы абра сыҟан, адырҩаҽныгьы абра сыҟан. Убысҟан убыс еибаҳҳәеит, раԥхьатәи ашьаҿақәа ҳара ҳаԥсуаауп раԥхьа иргыланы, асасцәа рацәаҩны иаҳҭан. Абарҭ зегьы ааха роут, аԥсҭбара ҟалеит, арыцҳара ҟалеит. Абри зегьы амҩа иқәҵатәын раԥхьаӡа абольница иақәшәаз, 64-ҩык ҟалеит. Рыбжеиҳараҩык ҳасасцәа ракәын, шәқыҭа асасцәа ракәын, ҳҳәынҭқарра асасцәа ракәын. Абарҭ зегьы амҩа иқәҵатәын. Ҩыџьа ҳацәԥсит. Убырҭ реиҿкаара, рымҩа ақәҵара зегьы еиҿаҳкааит, иаҳшьҭит. Нас иаанхаз аԥсшьара шәқыҭаҿ иҟаз ааха зауз абарҭ зегьы ирыхәҭаз ахәшәтәра ҟаҵаны, акомпенсациа ҳазырҳәо аԥарақәа рзоужьны рымҩа рықәҵара ҳаҿуп. Уи ҳазымԥшкәан, абра адҵақәа роуит, акапиталтә ргыларҭа аусбарҭа хада абра дгылоуп, дышәзаазгеит. Абра атәылахьчара аминистр абра дгылоуп, аџьаԥҳаны ақыҭа иалажьу алгара азыҳәан иҟаиҵаз аусқәа ыҟоуп. Адҵа рысҭеит убыс, шәазымԥшкәан аматериалқәа, ари експертиза ыҟоуп, ари асмета ҟаҵатәуп, ари зегьы аамҭа агоит, ақәа леир ҟалоит, ауаа хыбрада инхеит, саркьада инхеит, ԥенџьырда инхеит, абри зегь шәазымԥшкәан, араион ахадара убас адҵа иоуеит, шәалага аусқәа, ԥарала иаҭаху зегьы ҳшәыхьӡоит. Беслан Барцыц излеиҳәаз ала, раԥхьаӡа иргыланы аԥхасҭа зауз аҩнқәа рхыбуеит, иаҿарҵоит ашәқәеи аԥенџьырқәеи. Аха аргыларатә маҭәахәқәа рхыԥхьаӡара ахьмаҷу иахҟьаны, урҭ Аԥсны анҭыҵынтәи иаагатәуп, уи аамҭа аҭахуп, иҳәеит иара. Ауааԥсыра агәҽанызаара аадырԥшуеит рыкәша-мыкәшеи рыхкаарақәеи рҿы иԥымжәац аџьаԥҳаны ахьыҟоу азы. Атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариа иаарласны аминақәеи иԥымжәаз ахқәеи асапиорцәа ишеизырго агәра диргеит анхацәа. Мчыбжьык сышәҭ, мчыбжьык ала исрыцқьоит основной снариадқәа, сызганахьала иахьҭоу. Аԥсны аиҳабыра реилазаара акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Игор Амқәаб иазгәеиҭеит, ҩнык иаиуз ааха ашьақәыргылара ишадхало сааҭк еиҳаны. Ирылшо зегьы шыҟарҵо иаарласны ахыбрақәа реиҭашьақәыргыларазы. Иалагахьеит аҩнқәа рхыбқәа рыԥсахра. Актәи аҩны нас абра иаҳа иаҳԥхьаӡеит, абра ҳалагеит, ахра Халбади иҩны. Уи амчра абна ҳақәнот, ишәҳарбоит, Раԥшь Валери иҩны ҳауп, Авиӡба Ирина лыҩны абра, ара наҳҭақәа хҩнык рҿы абра ҳаҿуп уажәы, иахьа. Ԥшьымш-хәымш рыла арҭ рхҩнык ҳалгоит. Уаҵәы бригадак аусура иалагоит. Приморск инхо Тумант Раԥшь иҩны убриаҟара ааха иоуит, иузеиҭашьақәыргылаӡом, ирбганы ҿыц иҟаҵатәуп. Арҭ амшқәа рзы аԥжәара ахь аныҟала имытҟәацыз аџьаԥҳаны аизгара аус рнапы алакуп атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц аҳәара ҟаиҵеит маҷк ачҳара аадырԥшырц анхацәа. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахахьы иагаз адҵақәа зегьы шынагӡахо атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Тимур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара ахархәарала Тҟәарчалтәи аӡеизгарҭеи аӡеихшарҭеи реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Урҭ шымҩаԥысуа Асмаҭ Шьакаиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Мызқәак раԥхьа Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра аӡы апроблема иахҟьаны ауадаҩрақәа ирықәшәеит. Аӡы ржәтәыс рхы иадырхәо аӡиас Ӷьаџьыра ахы ахьыҵнахуаз абахә аҿы аҩрны иҭаҳаит. Уи иахҟьеит мчыбжьык иназынаԥшуа аӡазы иҟаз аиԥҟьарақәа. Тҟәарчала аӡы ржәтәы ахьынтә ироуа аҭыԥ аҟны аӡымҩангага цәаҳәа агәам ҭаҳаны иашәаҳаит. Абригадақәа ықәгылан, хымш раара аус руан, напыла иҭыдрыцқьаауан 100 метрак иреиҳаны. Уи аамышьҭахь, иара ахаҳә ҭамларц азыҳәан аконструкциақәа ҿыц иӡбаны иқәыргылан, уажәазыҳәан, иара апроблема ҽеишәа иҟоуп. Аӡымҩангага цәаҳәақәа ирҭалаз агәам анҭырга анаҩс, аӡиас аҽарыцқьаанӡа аӡы ужәыртә иҟамызт. Убри азы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи ақалақь анапхгареи ацхыраара ҟарҵеит ауаа аӡы ржәтәла реиқәыршәаразы. Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра аӡы ржәтәыс рхы иадырхәо аӡиас Ӷьаџьыр ауп. Ҳара ҳааины ҳахьыҟоу аҭыԥ аӡиас Ӷьаџьыр аӡымҩангага цәаҳәа иахьҭало аҭыԥ аҟны ауп. Аамҭақәак рнаҩс ари аҭыԥ аҟны имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Иазгәаҭатәуп, аинвестициа апрограмма ҳәа ақәа ирҭагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шазгәаҭоу Тҟәарчалтәи аӡеизгарҭаҿы. Аха дара рылагаразы ҿыцны иҟаҵатәуп уахь ухазгало 9 километрак инарыцны автомашьынамҩа. Излажәбо ала, аҭыԥ ахьыҳараку иахҟьаны амҩа аиҭашьақәыргылара ауадаҩрақәа ацуп. Џьара-џьара адгьыл ҳәазоит, даҽаџьара абахәқәа атехника рывсыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟам. Уажәы ари абранӡа метрак аҟынӡа иагәылалан абри иаҿыхзар абас, нас амашьынақәа ахькьысӡом абри апотолок ааҳәаны, акорзина ҳәа узцу абри иаҵамкьысырц азыҳәан абри аҿырбгатәуп аԥхьа. Нас абра амашьынақәа иасуа, абри иаламкьысуа, абри иаԥырхагам. Ари аҭыԥ ибзиан издыруа ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит, 35 шықәса ишреиҳау амҩа аҟаҵара аҭахны иҟоуижьҭеи. Уажәы амҩа ҳәаақәа дырҭбаауеит, аусурақәа рыбжеиҳарак нагӡоуп. Иҷыдоу атехника ахархәара иабзоураны, иааидкыланы Тҟәарчалтәи аӡеизгарҭеи аӡеихшарҭеи рҟны имҩаԥгатәу аусурақәа ирықәхарџьхоит 16 миллион мааҭ инарыцны. Аусурақәа зегь рынагӡара азгәаҭоуп мызкы иалагӡан. Асмаҭ Шьакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаанӡа ишаҳҳәахьаз еиԥш, Аԥсны аҳҭнықалақь иалсуа аӡиас маҷқәа рӡыршьҭрақәа рыцқьара иаҿуп. Анаҩс иҟарҵоит аҭыӡқәа, амш цәгьақәа рышьҭахь ихыҵны ауаа ирыҵамларц азы. Аусурақәа ахьынӡанаргахьоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Мызкоуп иҵуа Аҟәа ақалақь Ӡиӡара имҩаду иамариашаны ииасуа аӡиас маҷ Григәар аҟны арыцқьарақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аҟәарахьчара ахаҭарнакцәа рнапы алакуп аӡыршьҭра арыцқьара. Ӡиӡареи авоинахцәеи рымҩа еимаздо аҵакыраҿы ииасуа аӡиас Григәара дымрыцқьижьҭеи акрышықәса ҵуан. Уи аамҭа иалагӡаны аӡы ақәыԥшылараҿы имаҷымкәа агәам еизон. Урҭ ирыхҟьаны аӡыршьҭра иҭачуан имаҷымкәа аглыхратәи абзазаратәи гәам. Анаҩс ақәа леицыԥхьаӡа ацарҭа ахьамам амҩа ахҟьаны ихыҵны ауааԥсыра ирыҵалон. Арыцқьарақәа мҩаԥызго аусзуҩцәа ирҳәеит араҟа иҭырго агәам аиҳарак азыжьуа аӡыршьҭра акәша-мыкәша инхо шракәу. Аԥырхага ду ыҟоуп, ауаажәлар иқәынхо абра ааигәа-сигәа зегьы, рыҩнқәа ирыҩналоит, рыдәқәа гоит, агәам, алыкь зегь нанагоит. Нас аҵаулара амаӡам. Уажәы ирҵауланы иҟаҳҵоит, 10 шықәса, 15 шықәса, 20 шықәса рҟынӡа иазхарҵоит. Зоурахь километрак иҟоу Агарикәара атехникатә маругақәа ҭаргыланы, хыџьара аусурақәа мҩаԥысуеит. Аилак Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа ргәы иҭоуп аӡыршьҭра ахы инаркны аҵыхәанӡа идрыцқьарц. Уажәазы Ӡиӡариеи Даӷьысҭанааи рымҩа азааигәара икарыжьыз агәам еиҭадрыцқьоит. Ҵыԥх ари аҭыԥ аҿы аӡыршьҭра иаваҵаны аҭыӡқәа ргылан, амшцәгьа ашьҭахь ихыҵны ауааԥсыра ирыҵамларц азы. Аха егьырҭ аҭыԥқәа рҿы иҭажьыз агәам иахҟьаны аӡыршьҭра хыҵит, аҭыӡқәа ирызнымкылакәа. Сынтәа ирҵауланы аханы ҳалагеит, ирыцқьо, иахьеилало аҟынӡа иҭажьны иҟалеит ҭаҳго. Даара ирацәаны аԥынгылақәа ҳамоуп, аҵлақәа егьи узуҳәа, уаҳа аԥынгылақәа ҳамаӡам, атехника аус ауеит. Ӡиӡариеи Адыгааи рымҩа азааигәарагьы аӡыршьҭра иҭган агәам, ацҳақәа рыҵаҟа рыцқьан. Усҟан аӡы хыҵыԥхьаӡа ауааԥсыра рыҩнқәа изырыҩнамло аҟынӡа аӡы шьҭыҵуан. Уажәазы имҩаԥгаз арыцқьарақәа рыла иубарҭоуп аҭагылазаашьа акыр ишеиӷьхаз. Ауааԥсыра ракәзар ирҳәоит ақәа алеира ишазыԥшу, аусзуҩцәа иҟарҵаз рус гәарҭарц азы. Ирина Минаиаԥҳа аӡыршьҭра азааигәара дынхоит, лара еиҭалҳәон, аӡхыҵра шьҭа лгәы шыԥнаҵәахьаз, иҟаз ауадаҩрақәа мчыла шылхылгоз. Уажәы деигәырӷьоит имҩаԥгаз арыцқьарақәа акрышықәса иухәаратә иахьыҟоу, уи шаамҭалатәым. Наводнениақәа ақәра ианалагалак ихыҵны, аӡы хыҵны иҳажәлоит. Иахьа уажәшьҭа идрыцқьеит, икәаԥӡа зегь рыла иманшәаланы ибзианы иоуп, уажәшьҭа ҳгәы ҳарҭынчуеит. Аӡиас маҷ Аӡиаԥшь ииасуеит аихамҩатә аанҿасырҭа азааигәара. Араҟа Бегәа имҩаду аҿы аусурақәа хдыркәшахьеит. Арыцқьарақәа мҩаԥыргаанӡа ақәа клеицыԥхьаӡа ихыҵуан, ауаа ҳаргәамҵуан, аусзуҩцәа ражәақәа рыла шьҭа аӡыршьҭра рыцқьоуп. Аусзуҩцәа ирҳәеит, аӡы аԥынгыла амаӡамкәа амшын аҟынӡа ишылбаауа. Ақалақь аҩныҵҟа иҟоуп ауааԥсыра аԥырхага рызҭо аӡиа маҷқәа Баслеи Сухумкеи. Баслахь ииасуа аӡыршьҭра арыцқьаразы аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аргылара. Уи ахаҭарнакцәа идрыцқьараны иҟоуп 2 километрак инарыцны. Арҭ аусурақәа ирықәхарџьхоит 20 миллион мааҭ. Аусурақәа хыркәшахоит ҳазҭоу ашықәс анҵәамҭазы. Уажәазы аӡы иҭачны иҟоу агәам ақәгара ауп хықәкыс ирымоу. Анаҩс аӡы аанызкылаша аҭыӡқәа ҩ-ганк рыла иҟарҵарц ргәы иҭоуп. Ауааԥсыра ракәзар, араҟа инхоижьҭеи есышықәса аӡхыҵра иаргәамҵуеит. Дара ирҳәоит аӡхыҵра иахҟьаны рыҩнқәа рҿы ацәаакыра шьақәгыланы ишыҟоу. Басла арыцқьара напы ахьадыркыз еигәырӷьоит, уи иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит. 2 километрак иҟоу Сухумкагьы аӡыршьҭра рыцқьара иаҿуп. Араҟа зехьынџьара еиԥш аҭыӡқәа шьҭырхуеит, амш цәгьақәа рышьҭахь аӡы мхыҵларц азы. Аҟәа ақалақь аҿы имҩасуа акәара хәыҷқәа ррыцқьаразы аамҭа аҭахуп, уи имариоу усӡам. Амш роур, русура хдыркәшарц ргәы иҭоуп мызкы иалагӡаны. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәшықәса раԥхьа уажәааны Гәылрыԥшь араион ашьха қыҭақәа рҿы иҟаз Қырҭтәыла архәҭақәа рықәцаразы Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә жәылара иалагеит. Шәахәаԥш 2008 шықәса, август 10 рзы Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟаз анҵамҭа. Абри аҭыԥ аҿы акәын абжьаҟазаратә мчқәа 107-тәи ргәаҭарҭатә ҭыԥ ахьыҟаз. Уи анаҩс, 100 метрак наҟ ара набжьаны, ақырҭқәа ргәаҭарҭатә ҭыԥ гылан. Иахьа абжьаҟазаратә мчқәа рҭыԥ ааныркылеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥшыхәцәа уахь амҩа иқәлахьеит. Минуҭқәак раԥхьа аиҿахысыбжьқәа ыҟан. Излаарыцҳаз ала, ҳа ҳтәқәа рганахьала аӡә дхәуп. Аиҿахысрақәа раан ахәрақәа роуит Аԥсны атәылахьчара аминистрра арруаа ҩыџьа. Иахьеиҿахысуаз аҭыԥ аҟынтәи ианалырга раԥхьатәи амедицинатә цхыраара рырҭеит, аха аӡәы, Роман Валери-иԥа Инаԥшьба, ихәра ахьшәарҭаз аҟнытә ахәышәтәырҭахь дгатәын ирласны. Убри азоуп ихәыз иҩызеи иареи вертолиотла Гәылрыԥшьтәи арратә хәышәтәырҭахь изааргаз. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, аруаа рыхәрақәа шыӷәӷәоугьы рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭазыргыло ҳәа акгьы ыҟам. Егьирахь иазгәаҭатәуп иахьа амш актәи азбжазы Кәыдрытәи аиҩхаа 106-тәи, 107-тәи агәаҭарҭатә ҭыԥқәа рҟны зуалԥшьа назыгӡоз абжьаҟазаратә мчқәа рхаҭарнакцәа рҭыԥқәа шаанрыжьыз. Дара ражәақәа рыла, уи азы адҵа роуит акомандаҟаҵара аҟнытә. Иахьа Кәыдырҭа аҩадатәи ахәҭахьы уаанӡа Қырҭтәыла ар рхаҭарнакцәа зхылаԥшуаз ақыҭақәа рҳәаа рҽазааигәартәуан Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Урҭ уахь иргон ахара ахы назго абзырбзанқәа, агәыцрацәа змоу ахысга Град, атанкқәа, иара убас ашьха ҭыԥқәа рҿы излеибашьуа ҳаамҭазтәи абџьар. Ҳара уа ҳаҟанаҵы Аԥсны арра-ҳаиртә мчқәа Қырҭтәыла архәҭақәа зхылаԥшуа акәыдырҭа аҩадатәи аҭыԥқәа абомбақәа рыларыжьит изныкымкәа. Август 2 рзы иҩны ддәылҵны дцеит Очамчыра араион Кәтол ақыҭан инхо, 1983 шықәсазы ииз, актәи агәыԥ змоу аинвалид Дмитри Родион-иԥа Ломиа. Иахьа уажәраанӡагьы ихабар ыҟаӡам. Аҳәара ҟарҵоит, ихабар здыруа аӡәыр дыҟазар, адырра ҟарҵарц Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аҷаԥшьаратә хәҭа ашҟа, абарҭ аҭелқәа рыла: 251 00 21, 251 00 17 225 85 89, 198 48 04. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 24, 26, ҽынла 27, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала «Амш еикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.